bin Ansgar Silius, bin von Beruf Szenograf, Bühnenbildner und Theatermusiker, Klangkünstler. Hab auch schon ein paar grenzübergreifende Projekte gemacht. Die waren immer sehr, sehr gut, haben sehr viel Spaß gemacht und waren sehr produktiv. Insofern erhoffe ich mir jetzt das Gleiche. Tandem is een programma van de regio met een aantal partners om kunstenaars te vragen een kunstzinnig creatief antwoord te geven op maatschappelijke vragen. Dus het is een prachtige kans om grensoverschrijdend met elkaar aan de slag te gaan. Wir haben ein Barcamp als Auftakt gewählt, weil wir gedacht haben, es ist ein sehr offenes Format und es gibt den Teilnehmern die Chance, die Veranstaltung selber zu gestalten. Uns war wichtig, dass wir ein Format haben, eine Plattform, wo sie sich kennenlernen können. Ik hoop dat ik uit het tandemkamp een mooie match kan vinden. Ik ben samen met een andere kunstenaar, hebben we een mooi idee ontwikkeld aan de Nederlandse kant en we hopen daar een mooie partner voor te vinden in Duitsland. De Nederlandse partners zijn de provincie Gelderland, provincie Overijssel en Cultuur Mei-Oost in Arnhem. Und auf deutscher Seite die Stadt Osnabrück, der Landkreis Osnabrück, die Emsländische Landschaft und der Münsterland e.V. Und die Euregio ist als Leadpartner auch mit dabei. Ich würde einem Außenstehenden auf alle Fälle empfehlen, hierher zu kommen. Ich habe hier den Remco getroffen, mit dem ich zusammen, ja, über Klangkunst gesprochen habe. Und wir sind jetzt sozusagen ein Tandem, wie man es hier nennt, ein niederländisch-deutsches Gespann. Und wir versuchen jetzt zusammen ein Projekt auf die Beine zu stellen.